Lôn jaweueb kareuna na peurtanyaan. Keupeue Abiya neujak kamera aneuk miet teungoh beuet, malée gob-gob nyang kon-kon buet. Lôn peugah, bang, droen hana muphom, meunyoe memang lagée nyan peurtanyaan droen leubeh bangai bak aneuk manyak nyoe neujak keunoe kupeurunoe bék deungoe. Bék neujak huköm buet lôn droeneuh. Lôn na maksud droe lôn pakon lôn jak peugét nyan. Kareuna na aneuk miet jitanyong bak lôn, jih uroe nyoe ka rayeuk sajan lôn. Ijak sajan lôn tamat SD. Uroe nyoe jih meunyoe teukeudi, ijak sikula ka tamat SMA, ka 6 thon sajan lôn. Dia tidak pernah, tidak tahu ayahnya di mana. Man kon aneuk yatim jih kon, kon aneuk mutui kon jih. Ayah ngon mak berpisah pada suatu ketika meunan keuheundak Allah. Dia itu diantar ke tempat lôn uroe Gulmudi. Uroe nyoe jih mantong sajan lôn. Jih sabe ijak tanyong, "Abiya, teuh neujak-jak na meurumpok ngon ayah lôn, pat geuh ayah lôn?" Neutelepon sa ayah lôn. Meunyoe teumpat.